الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائد دربنا ومعلمنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من عبادك الفائزين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الوقوع في ذلك. معاشر المسلمين والمسلمات، عرجنا في الأسبوع الماضي على كما يقال الخطوط العريضة التي في سورة الكهف وعلى القضايا العظمى التي تناولتها هذه السورة بالبيان. وتدور هذه السورة كما قلنا سابقا حول قضايا تتصل بالواقع الإنساني والمجتمع البشري اتصالا وثيقا، وتقدم نماذج للنجاة من الفتن. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعصمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. فأعود وأقول تقدم نماذج للنجاة من الفتن في 4 نقاط أو في 4 قضايا. القضية الأولى هي قضية الدين، والقضية الثانية هي قضية المال، والقضية الثالثة هي قضية العلم، والقضية الرابعة هي قضية الحكم والسلطان. فهذه المسائل ال4 أيها الإخوة والأخوات هي عرضة للامتحان، قد يمتحن فيها الإنسان فنسأل الله السلام والعفو والعافية. فهي عرضة للامتحان والفتن، وهذا كله يشير إلى أن السعيد كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن. كررها 3 في الحديث الذي أخرجه أبو داود بسند صحيح. هذه السورة أيها الإخوة والأخوات جاءت في سياق جواب عن سؤالين من بين 3 أسئلة. أراد المشركون أن يمتحنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما بعثوا
عقبة ابن أبي معيط والنضر ابن الحارث إلى أهل الكتاب ليتعرفوا منهم على ما جاء في كتبهم في صفة هذا الرجل الذي يدعي النبوة عندهم. فقال لهم أهل الكتاب: سلوه عن 3 قضايا، فإن أجابكم فهو نبي مرسل، وإلا فهو متقول، فروا فيه رأيكم. فاسألوه عن الروح، واسألوه عن الرجل الطواف الذي طاف مشارق الأرض ومغاربها، واسألوه عن فتية ذهبوا في الدهر الأول التي كانت لهم قصة عجب. فأتوا بهذه الأسئلة الثلاث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوعدهم النبي عليه الصلاة والسلام أن يحدثهم في الغد، ولكن لم يستثني، لم يقل إن شاء الله، هذا معنى لم يستثني. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، ولم يستثني. ثم مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظر جبريل 15 ليلة، أسبوعين كاملين ينتظر الجواب من الله تبارك وتعالى، وينتظر جبريل يتنزل بالجواب، فلم يأتي إلا بعد 15 ليلة. ولما نزل جبريل عليه السلام مع سورة الكهف فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: احتبست عنا، أي تأخرت، احتبست عنا. وفي هذه الفترة قد أصاب النبي صلى الله عليه وسلم من الحزن ما أصابه، فقال: احتبست عنا. فأجابه جبريل: وما نتنزل إلا بأمر ربك، وما نتنزل إلا بأمر ربك. فهو مرسل من الله تبارك وتعالى، ولا يمكنه أن يأتي من تلقاء نفسه، وإنما هو مأمور. فقال: وما نتنزل إلا بأمر ربك. وجاء الجواب أو الجوابين عن سؤالين في سورة الكهف، أما الجواب الثالث فقد جاء في سورة الإسراء. الروح فقد تكفلت سورة الإسراء بالجواب عنه، فقال الله تبارك وتعالى مجيبا: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. أما الأمران الآخران وهم الفتية الذين آمنوا بربهم وزادهم الله تبارك وتعالى هدى، والأمر الثاني هو ذو القرنين. قيل إنه سمي بذي القرنين لبلوغ قرني الشمس، أي في مطلعها ومغربها. وساق الله تبارك وتعالى قصصه ليكون عبرة لمن اعتبر ولمن كان له قلب وألقى السمع وهو شهيد. وقال الله تبارك وتعالى عن القصص الذي يرد في القرآن الكريم: لقد كان لكم في قصصهم عبرة، ليس فقط قصة تتسلى بها أو ربما كما يظن أنها من القصص التي يمكننا أن نقصها على أبنائنا وعلى أولادنا قبل المنام ليتسلوا بها وحتى يأخذهم النوم. لا، وإنما هذه القصص أيها الأحباب كما قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، لمن كان له قلب، لمن ألقى السمع، لمن هو شهيد، لمن يتدبر. هذه القصص أيها الأحباب كلها فيها عبرة لمن يعتبر. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وقال الله تبارك وتعالى بعد أن ذكر أنبياءه فقال: أولئك الذين هداهم الله
فبهداه مقتدي أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتدي أي هذا القصص الذي يقص عليك ما الغرض منه؟ أن تقتدي بهؤلاء. فإن وجدت في قصة ذكرها الله تبارك وتعالى في القرآن من الهداة الصالحين من النماذج الصالحة فاسلك سبيلهم والنهج نهجهم وخذ طريقهم واقتدي بهم. وإن سمعت فيها هذه القصص سمعت فيها من النماذج السيئة الذين سلكوا صراطا غير الصراط المستقيم فتنكب عن سبيل هؤلاء واسلك الصراط الذي ارتضاه الله تبارك وتعالى لك إلى قيام الساعة. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. فلذلك أيها الأحباب هذه السورة جاءت حاملة في طياتها من المعاني ومن العلم الكبير لمن توقف وتأمل. نحن مطالب بالقراءة أيها الأحباب. فالله تبارك وتعالى أول ما نزل من القرآن اقرأ، ولكن ليست القراءة فقط الترتيل أو التجويد أو التحسين مخارج الحروف وصفتها، كل ذلك جميل جدا، ولكن الأولى والمقدم في كل ذلك أن نتدبر، أن نقف وقفة المتأمل الذي يقف عند كل كلمة ويحاول أن يتفهم عن الله تبارك وتعالى. اللهم ارزقنا الفهم عنك يا رب العالمين. Mes chers frères et sœurs en islam, la fois dernière nous avions parlé de l'importance de la sourate, la caverne, Al-Kahf. Cette sourate, comme nous l'avions cité, contient des grandes lignes, des grands traits comme on dit. Les grandes lignes en question viennent nous apporter des éléments de réponse sur ce qui est arrivé par le passé, mais également ce qui pourrait se reproduire dans le présent ou dans l'avenir. L'histoire se répète, n'est-ce pas? Et Allah Tabaraka wa Ta'ala nous apporte quatre grands points sur cette sourate, qui sont tous autant qu'ils le sont sujets à l'épreuve et à l'examen. Chaque personne est susceptible de subir un examen ou une mise à l'épreuve à l'égard de ces quatre éléments cités dans la sourate. Le premier élément est celui de la foi. Le second est celui des biens et des richesses. Le troisième est celui du savoir. Et enfin, le quatrième, celui du pouvoir. Chaque élément insiste sur une seule chose et converge vers la même conclusion, à savoir que le bienheureux dans ce bas monde et dans l'au-delà est celui qui a été épargné des tentations, des épreuves, des examens, car chacun de ces quatre éléments, je le répète, est susceptible d'être mis à l'épreuve pour une personne, en l'occurrence un croyant. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a répété cela 3 fois. Le bienheureux, as-sa'id, le manjounib al-fitan, est celui qui a été mis à l'abri des épreuves, qu'Allah tabaraka wa ta'ala nous en préserve. Cette sourate est venue dans un contexte particulier. Elle est venue dans le contexte de réponses qui ont été formulées à des questions qui ont été posées au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cette sourate contient 2 réponses sur 3, parce que la 3e figure dans une autre sourate. La première étant le ruh, on traduit littéralement par l'âme, ou communément par le souffle vital. La réponse à cette question a été donnée dans la sourate Al-Isra. Et la 2e question qui a été posée également, c'est
au sujet d'un groupe de jeunes hommes, de jeunes personnes à qui il est arrivé une histoire extraordinaire. Et la troisième question est effectivement la question au sujet d'un homme particulier, d'une grande vertu, qui a été capable de parcourir des distances incroyables de par le monde, et il a sillonné le monde de par l'Occident et de par l'Orient, qu'on appelle Dhul Qarnayn. Les gens ont posé ces questions, mais dans quel contexte ça s'est passé exactement? Les polythéistes, à l'époque du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, et pour mémoire, cette sourate a été révélée en l'an 4 de l'Hégire, dans les débuts, à l'époque même durant laquelle les musulmans subissaient de terribles épreuves, et il va y avoir des liens et des points communs avec les récits, les différents récits qui existent dans cette sourate. Eh bien, les polythéistes ont voulu tester cet homme qui prétend être le prophète, c'est-à-dire notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et il est réellement prophète. Ils ont été voir les gens du livre en leur demandant quels sont. Ils ont envoyé deux personnes, Uqba ibn Abi Mu'ayt et An-Nadr ibn al-Harith. Les deux personnes ont été les porte-parole des polythéistes auprès des gens du livre. Les deux ont été voir les gens du livre et ont demandé comment reconnaissez-vous, quels sont les signes distinctifs de celui qui prétend être le prophète, c'est-à-dire quels sont les signes qui nous permettront de le connaître ou de le reconnaître ou de l'identifier comme tel. Ils disent, posez-lui 3 questions. S'il répond, c'est un messager envoyé par Dieu. S'il ne répond pas, eh bien c'est un imposteur, faites-en ce que vous voulez ou ce que vous en voudrez. Interrogez-le donc sur le ruh, l'âme. Interrogez-le également sur l'homme qui a sillonné le monde par l'Orient et l'Occident. Et interrogez-le également au sujet de ce groupe de jeunes hommes, de jeunes gens, à qui il est arrivé une histoire extraordinaire. Ils sont venus avec ces 3 questions au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète alayhi salatu wa sallam leur a promis de répondre à leurs questions. Et malheureusement, il avait oublié de dire Inch'Allah, s'il plaît ou si Dieu le veut. Il n'a pas dit Inch'Allah. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, je vous donnerai la réponse demain. Sans dire Inch'Allah. C'est pour ça qu'on retrouve dans cette sourate, sourate al-Kahf, ne dis pas je ferai quelque chose demain, sans mettre l'exception. L'exception, c'est que tout dépend par Allah tabaraka wa ta'ala. Qui sait si nous serons de ce monde demain? Qui sait si nous serons capables, nous aurons la force ou le pouvoir de le faire? Nous ne savons rien, nous ne maîtrisons rien. Nous n'avons la maîtrise d'aucune chose, pas même de notre propre personne. C'est pour ça que nous sommes invités, autant que le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'était, à remettre les choses entre les mains d'Allah tabaraka wa ta'ala. Je fais mon possible pour réaliser mes projets, mais je place ma confiance en Dieu et je ne déclare cela possible que par la permission d'Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda ya rabbil alamin. 15 jours durant le prophète sallallahu alayhi wa sallam a attendu la venue de Jibril. 15 jours. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, durant ces 15 jours, son cœur a été rempli de tristesse. Il ne savait pas ce qui était arrivé. 15 jours plus tard, donc, Jibril vient avec la révélation de la sourate Al-Kahf. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui dit, tu as tardé à venir. Jibril alayhi salam lui dit, nous ne pouvons descendre si ce n'est par la permission de ton Seigneur. C'est-à-dire que Jibril est un envoyé, est un messager de Dieu. Il a reçu des ordres et il ne descend que par l'ordre de Dieu ou par la permission d'Allah tabaraka wa ta'ala. Et donc cette sourate apporte 2 réponses. Comme je le disais, la sourate Al-Isra, elle s'est chargée ou s'est engagée de répondre
à la question du ruh. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans la sourate Al-Isra, il t'interroge au sujet du ruh, de l'âme, comme on le traduit, ou bien du souffle vital, ou bien de l'esprit. Dis-leur que cela relève de ton Seigneur, que cela relève de ton Seigneur. En réalité, nous n'avons même pas le droit, d'apporter des éléments de réponse tant que ceux-là ne sont pas fondés sur des preuves formelles. C'est pour ça qu'il y a une divergence telle au sujet de ruh dans le Coran Al-Karim. Les savants sont en divergence parce qu'il n'y a pas forcément des textes très clairs et explicites au sujet de ruh dans chaque endroit dans le Coran. Et le mot ruh n'est pas forcément la même chose ou n'a pas forcément la même signification partout. Un des sens des ruh, c'est le Coran lui-même. Le ruh, c'est le Coran. Le Coran est un ruh, en ce sens qu'il te procure l'âme, qui te propulse en avant, qui te fait vivre, qui t'anime. C'est ça le Coran, c'est un ruh également. Mais ici, dans ce contexte précis, il t'interroge au sujet du ruh. Dis-leur que le ruh dépend de ton Seigneur ou relève de ton Seigneur, et vous n'avez reçu que très peu de savoir et de connaissances. Deux autres éléments, deux autres questions qui sont le groupe de jeunes gens et Dhul Qarnayn. On dit que Dhul Qarnayn, c'est celui qui a les deux cornes. Les deux cornes, si on traduit littéralement, on dit qu'il a été appelé ainsi parce qu'il s'est rendu aux deux cornes du soleil, c'est-à-dire les deux extrémités, là où le soleil se lève sur terre et là où il se couche sur terre. Il a sillonné, parcouru le monde par la grâce d'Allah Tabaraka wa Ta'ala, dans lequel il a œuvré par des œuvres bonnes et pieuses. On a l'impression que cet homme, dans un imaginaire collectif, était un homme qui était mauvais. Or, au contraire, c'était un homme qui a propagé la piété, qui a propagé la générosité et le bien autour de lui, qu'Allah lui accorde sa miséricorde. Certains disent que c'était un prophète, d'autres disent que c'était un homme vertueux. Nous reviendrons à son sujet par la suite. Allah Tabaraka wa Ta'ala, en répondant à ces deux questions, il raconte les histoires. L'histoire ou le récit de ce groupe de jeunes. Les jeunes qui sont nombreux aujourd'hui. Cette histoire s'adresse à vous comme à nous. Cette histoire s'adresse à vous comme à nous. Les jeunes, comme les moins jeunes, sont susceptibles d'être éprouvés sur leur foi et de perdre la foi, de tout abandonner à cause des tentations que l'on peut avoir autour de nous, à cause des pièges qui nous sont tendus devant nous. Allah Tabaraka wa Ta'ala, quand il nous raconte une histoire, que ce soit celle du groupe de jeunes gens, ou bien celle de Dhul Qarnayn, ou bien celle de Moussa alayhi salam avec Al-Khidr alayhi salam, ou bien encore celle de l'homme qui possédait deux grands jardins. Pourquoi y a-t-il autant de récits dans le Coran? Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la réponse. Il nous donne la réponse. Il y a dans leur récit des enseignements à tirer. Il y a là des leçons à observer. Il y a là une conscience à éveiller. Les gens doués d'intelligence sont capables d'extraire, d'observer, d'analyser les enseignements qui sont ici et là dans chacun de ces récits. Allah Tabaraka wa Ta'ala fait donc appel à notre intelligence. Toute personne qui est dotée d'un brin d'intelligence, qui est dotée d'un grain de conscience, Allah Tabaraka wa Ta'ala interpelle ce brin ou ce grain en toi afin de l'éveiller, afin de nourrir en toi la foi et de te faire habiter par la piété. Voilà en quoi aspirent ces récits dans le Coran Karim. Ils nous sont révélés par la grâce d'Allah Tabaraka wa Ta'ala pour nous dire quelque part que l'histoire se répète, mais en même temps c'est à nous de tirer les enseignements pour notre contexte,
pour notre environnement et pour l'époque et le lieu dans lesquels nous vivons. Allah subhanahu wa ta'ala a révélé, comme vous le savez, ce Coran qui est valable pour l'éternité. Qui est valable pour l'éternité. Et seuls les gens doués d'intelligence, pas forcément avec les plus hauts et les plus grands niveaux d'études dans les grandes écoles, c'est pas ça l'intelligence ici. L'intelligence, c'est Allah tabaraka wa ta'ala, il nous dit, c'est celle qui est véhiculée par ton cœur, celle qui émerge du fond de ton être, et celle qui réveille en toi cette conscience et cette intelligence. C'est celle-ci à laquelle fait appel Allah tabaraka wa ta'ala. Allahumma ayqidna min ghaflatina wa anqidna min shahwatina wahdina ila as-sirat al-mustaqim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwa al-ghafur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى فإن الله يحب المتقين. Mes chers frères et sœurs en islam, je vous invite, ainsi que ma propre personne, à redoubler de piété, qu'Allah tabaraka wa ta'ala nous l'accorde, car quiconque a le cœur rempli de piété, Allah subhanahu wa ta'ala l'aime. Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin. Avant de clôturer, je vous invite à vous joindre à moi également afin d'invoquer Allah subhanahu wa ta'ala envers des personnes qui souffrent, qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur vienne en aide. Je pense particulièrement à la femme du Hajj Mustafa, qu'Allah subhanahu wa ta'ala la guérisse et lui donne une guérison prompte et rapide et la fasse rejoindre les siens dans les meilleures conditions. Amin ya rabbil alamin. Nous avons également une maman qui fréquente notre mosquée dont le fils est malade. Sallallahu tabaraka wa ta'ala yashfiyahu wa ta'afiyahu. Et nous pensons à tous nos frères auxquels nous avons tout le temps dépensé, notre frère Al-Salan, notre frère Al-Hajj Rida, notre frère Al-Hajj Al-Aqili, Al-Hajj Al-Arabi, le petit enfant Subhan qui est dans un fauteuil roulant. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur vienne en aide, qu'Allah subhanahu wa ta'ala allège leur souffrance, qu'Allah tabaraka wa ta'ala leur donne la patience, qu'Allah tabaraka wa ta'ala fasse que cette épreuve qui les affecte et les touche soit pour eux une purification et une élévation auprès d'Allah tabaraka wa ta'ala. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la compréhension de ces messages qui nous lancent et qui nous donnent ici et là. Amin. Allahumma shfi martana, Allahumma arham mautana, Allahumma tawalla amrana, wa ahsin aqibatana fil umur kulliha, wajirna min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirati ya rabbil alamin. Allahumma akrimna bi nuri ma'rifatik, Allahumma akrimna bi nuri ma'rifatik. وافتح لنا أبواب فضلك وكرمك وجودك وعفوك يا رب العالمين. اللهم تكرم علينا بجودك وعفوك. اللهم انزل علينا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شعثنا وتلم بها شعثنا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك أن تشفي مرضانا وأن ترحم موتانا وأن تعافي مبتلانا وأن تحسن عاقبتنا في الأمور كلها
واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم لا تقبضنا إلا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن بناتنا وعن زوجاتنا وعن إخواننا وأخواتنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم ارض عنا جميعا. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم أصلحها يا رب العالمين. اللهم انصرها يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالها. اللهم أصلح أحوالها. اللهم رضها وارض عنها يا رب العالمين. اللهم رضها وارض عنها يا رب العالمين. اللهم ارض عنا يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلحنا وأصلح أولادنا وبناتنا وزوجاتنا يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. هذا وصلوا وسلموا على سيدي وحبيبي وقرة عيني سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه في الأولين. اللهم صل وسلم وبارك عليه في الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين وفي كل وقت وحين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.